Пирӗн ентеш Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑхне тӗнче уҫлӑхне ҫити ҫӗклеме пултарнӑ мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе Шупашкарта та, космонавтӑн тӑван ялӗнче те нумай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Пӗрремӗш вӗҫев хыҫҫӑн Андриян Николаев летчик-космонавт Шуршӑла килнине аслӑ ӑрурисем халӗ те лайӑх астӑваҫҫӗ. Ялта ун чухне пысӑк уяв йӗркеленӗ. Андриян Григорьевич Валентина Терешкова мӑшӑрӗпе пулнӑ. Ун хыҫҫӑн та вӑл вӑхӑт тупса яла килме тӑрӑшнӑ. Клавдия Кузьмина Николаевсенчен пӗр ҫурт урлӑ пурӑннӑ. Андриян кӳршисен ывӑлӗпе пӗр класра вӗреннӗскер вӗсем патӗнче хӑнара час-часах пулнӑ. Ҫав вӑхӑта кинеми лайӑх астӑвать. Ҫав тери стройнӑй, хитре каччӑ пулнӑ вӑл, питӗ кӑмӑллӑ ҫын пулнӑ вӑл. Яланах малтан ҫамрӑк чухнех палланӑ эп ӑна. Вӗсен ывӑлӗпе пӗрле вӗреннӗ тесе вӗсен амӑш патне чай ӗҫтерме пырать, чай ӗҫме пыратчӗ вӑл. Яланах инке сан чаю тутлӑ печчен, конфетсем илсе пыратчӗ, пӗрле чайсем ӗҫеттӗмӗрччӗ эпир унпа, пӗр виҫ хут ҫавӑн пек тӗл пулнӑ эпир унпа. Ун чух та питӗ кӑмӑллӑччӗ вӑл, но только хӑй ҫинчен пӗртте мухтанса каласа кӑтартмастчӗ вӑл. Андриян Григорьевича хисеп туса Чӑваш Ене сумлӑ хӑнасем ҫитнӗ. Летчик-космонавтӑн хӗрӗ Елена Терешкова Шуршӑла килсен пурӑнма тата ӗҫлеме вӑй кӗрет, терӗ. Ашшӗпе ҫыхӑннӑ самантсене аса илчӗ. 1967 ҫулхи юпа уйӑхӗнче Калугра Циолковский ячӗллӗ космонавтика историйӗн патшалӑх музейне уҫнӑ. Ҫак ӗҫе пирӗн ентеш Андриян Николаев хутшӑннӑ. Ҫавна май Калугран килнӗ музей директорӗ Наталья Абакумова Елена Андрияновнӑна асӑнмалӑх медаль, кӑкӑр палли тата диплом парнелерӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елена Терешковӑпа пӗрле Андриян Николаева халалланӑ викторинӑра ҫӗнтернӗ ачасене парнесем пачӗҫ. Шкулта вӗренекенсене ӗҫчен пулма, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме сунчӗҫ вӗсем. Космоса вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн, эп шкулта вӗреннӗ чухне шкула пырса тӗл пулнӑ хыҫҫӑн астӑватӑп, мӗнле вӑл калаҫма пултаратчӗ. Шкул ачисемпе те, ваттисемпе те, ҫамрӑксемпе те. Вӑл ҫуккӑ пулсассӑн та, анчах та эпир кашни ҫул тӗрлӗ тӗслӗ пулӑм ирттеретпӗр. Ҫак пулӑмсенче пирӗн ҫамрӑксем нумай хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен чӗри хускалать. Чӗри хускалнӑ хыҫҫӑн камӑн летчик пулас килсе каять, камӑн космонавт пулас килсе каять. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче Шупашкарти аэропорта Андриян Николаев ятне панӑ. Вӑл Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ пулнине палӑртрӗҫ митинга пухӑннисем. Ялта хресчен ҫемйинче ӳснӗ чӑваш ачи пӗтӗм ҫӗршыва чапа кӑларма пултарнӑ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче. Шкулти учительсем Андрей Николаев пирки пире нумай каланӑ. Вӑл 1962 ҫулхи август уйӑхӗнче пӗрремӗш хут «Восток-3» карап ҫинче космоса вӗҫнӗ. Ман шутпа, Андрей Григорьевич питӗ хӑюллӑ чӑваш. Шкулта час-часах ун пирки сочиненисем ҫыратпӑр. Чӑвашран тухнӑ офицерсен Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӗвне йӗркелесе ярассинче Андриян Николаевӑн тӳпи пысӑк. Ҫамрӑксене вӑл тӑван ҫӗре, спорта юратма вӗрентнӗ. Пит нумай пулӑшрӗ Николай хӑйӗн авторитетпа пирӗн офицерсем пуҫтарӑнма. Эпир 2000 ҫултан пуҫласа шутларӑмӑр чӑваш офицерсем, генералсем, адмиралсем пӗрле хутшӑнма. Ҫав вӑхӑтра эпир организаци создавать тунӑ чухне Андрей Ильич Николаев вӑл питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн собранисене посещать туса, ҫавна сӑмахсем каласа ӑнлантарчӗ пӗрле пулмаллине. Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ мемориал комплексӗ ҫулран-ҫул илемленсе пырать. Йӗри-тавра чечек ешерет, фонтан пӗрӗхет. Ҫакна хӑнасем те палӑртрӗҫ. Кунти музей пирӗн ентешӗн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ экспонатпа пуян. Музее тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен туристсем килеҫҫӗ. Кунти часовньӑра летчик-космонавт ӗмӗрлӗхе канӑҫ тупнӑ. Андриян Григорьевича асӑнса хӑнасем вил тӑпри ҫине чечексем хучӗҫ, ҫурта ҫутрӗҫ. Чӑваш кӑйкӑрӗн чунӗ лӑпкӑлӑхра пултӑр тесе кӗлтурӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.